Demat, dans les maths var Petra c'hoari ganit, da baden un tamm spécial irio, déjà pegur nos kegret da badenou a baoe mis genver c'hevrer. Ja, mis genver. Hag neuze an da baden kenta a baoe a c'henfina, Ja. ive. Hag irio on eus ur c'houviat, hag a zo tu di a zo deut da gomz gandiom demat tu di. Salut Dior, penaos ma kont. A ganit. Ganit. Ba ya, ma dvar hive. Ja. Neuze en rolet on eus an a baden gant tu di ametik var klozet a bremañ et da tu di da zont da gomz gandiom. Setu. Hag gikezigon. A te. So. Ne, tornozon. Ah mais meus les anno ebe taze, ma taze Non. relon kinik Streget ma les... fendit. Ijin un an traie. Baf, les anno moi pa c'hoarien peseurt d'anno a oa gant ar c'hoarize ne oa ket ideo pe en dra seurt-se, en dra koz tre... Ya c'hoarien pa oa c'hoaz eus ur modem barger, setu, hag ba les anno a oa fin derial, setu. Matre. Mat tre. Ba kroget vo neuze gant a keleier da stag un peus un prientet en tamm keleier gikezik. Ja, prientet meus daou dra, me matezen a rinke peptra pugur e c'hir a war. Ben a fin e kers mis meurs oa bet kiniget dio a baden gant Nintendo un Indie World ar zaiteg a viz meurs hag Nintendo Direct Mini d'ar c'hwer nugen a viz meurs. Setu matezer a yo kalz komz dio ar ben an daou en un tol, setu an da gomz da gentandu ar ben an Indie World ma feldar. N'oc'h an Indie World a zo ur skinierden, ur ginigorden a zo dio ar ben c'hoario dizal c'hepken. N'oc'h drevraz e c'hoario avec orvet ie war letrinoal pe war PC. Setu, pez a zo bet diskuliet a oa, fin a ganeus sachet ma evez, pugur matize gomz inke dio ar ben peptra. A oa Blue Fire, a zo c'hoari Saven e tride, Saven a Birville e tride a oa moutik tre. Be oa un RPG italien an vet Baldo, hag a zeblante a wenet gant filmo Ghibli d'an beton e kever tres fin doare da ginik an treo. Be zo c'hoari an vet I Am Dead, a zeblant iskistre. A zo c'hoari c'hoari Luziadelo ben hag en klas kontam ben a fin e c'hoarion pers un den a zo be lachet. Hag a zo vont da glas kompren perag a tout se dre a pez a c'hoarve barz ar geriaden l'er oa o chom. Be zo c'hoari Cyanide and Happiness. Bon, me gavez e blant ket dispar, me stu vidant dut a blij de. Be zo a c'hoari Summer in Mera, a zo c'hoari a wenet gant Wind Waker hag a zo ma Zelda karetan. L'er ma c'heredji kourtut kalz quoi. N'oc'h damzonj e fallo din c'hoari gant-se, bihan a war. Modal zo c'hoari an vet The Good Life, a zo ya un RPG dio ar ben andle. Eskize, var zeber an dior a zo techet de ber ben c'hoario iskiz, fin klevet meus bekont just a-vat jar ben ar c'hoarize a zo iskiz tre, neus ket dore al ebet da zeskrive, me ya dior japonez a raze, var zeber a zo al nevezet vid de ber trao un tamm nanar c'hoario video. Ah, ok. Bon. Ze blanteke refal, me iskiz quoi. Yeah. Be oa The Last Campfire a ze blante mod iem e meus ket jons mod amjons eo c'hoari gant loanet bien moutik. Me meus ket jons mod peseur doar e c'hoari. Modal oa un toulat tre wal, me pez neus fin oa dreistol skeudeno epken. Ma evez oa zo be sachet gant c'hoari newe Skipite Journey an vet Sky, Children of the Light. A modal c'hoari a ze blant renvel deus Overcooked un tamm an vet Moving Out hag a zo vit diloch. Ya diloch da ya c'hoari l'er meret. Zelet moa plus d'avoir, me gant dir waren Overcooked pe gant re... Gav kedi, me un tamm meus doare c'hoari. Ya, ba ya nemes party game un tamm l'er meure de Bertrand Roche assemblez. Mard. Sais-tu, évident Indie World. Très.
Tu dis, t'es peu ce merzet keleyer de Denus, Neveso? Verben Aquario vidéo. Ah bah, merzen meus dreistol e oa ur beantud aze o atstaga gant ar c'hoario vidéo ah bah oui ur miz hag emañ o paouez gervel ur mignon din aze zo klozet e roazon hag an eus bet chans peogwir prenet en eus nebeud mifioù zo digant ur mignon dean setu e BS pevar hag ar mignon ze neus kaset dean un message o lavar bon bah prenet poadin digant din eze ar PS tri aze mezo excuse gant ar PS pevar setu ma peus ron prena anei kud en ebet setu me mignon neus prenet ar PS pevar ze bah e penket ar e derou ar bloaz bremañ eo laouen-tre da gaout anei Ah bah oui. Ah, ya. hag ar Vigneron. e vignon Encore mieux dean dans les neus bêtas. e vignon dean neus kaset ur message roulant ya daouz hag implije ar PSP var pe gant benafil laouen da gaout nei setu hag en eus respontet ba galar an gwerzadit ma teus oan ar Ah. PS3 poa a raog Ah, ya. hag benafil neus profet fin neus ket profet me an presen neus ar PS3 setu me fentus me Ouais. mestra gwelet beantud eze o atstagag c'hoari me mestra da restang da c'hoario vidéo. Ya. Bah, ya, juste à voir, Arpez, ma goulet ive et vite var Steam et kreske dans l'hiver à Huarian Kalz var Counter-Strike, un Counter-Strike divesa, Counter-Strike Go aze. Bah, ils ont une quête benafine da 10 août à Record Huarian Bebzun, Aïe. pen ravesse, Ah, bah là, ah, ya. pegure ce kemen a dû de Huari ar marement. Ouais, sais-tu. Ya, hag vite, kanver gant ar c'hovid ive, be ouzo c'hoariozo, neuze ar a distoliou pe ar a traoui spécial da skouer, neus be c'hoariet da verminti daou, da skouer e oa diouvech XP, genre evit d'un rai spécial chemiderger a tout. Ah, Ze ya. bezo diroerien ar a traoui spécial un tamm, se. Mhm. Varit spikioz un toulat distoliou neuze, bez beud un Humble Bundle hag a traoas ur ze ben a fin goulet vet diroerien un tamm au baket de profita, mais au clask bah, la cadence dut da chomerger. Ya, setu. Un c'hoario vidéo. Ya. Bah, Sony, zo paouez o berze ie, gant Play at Home, profan reoñ daou c'hoari digoust da an ol reo deus ur PSP war. Ah ya, Ya. que fags. Ya. E no C'est zouez que ce- Journey hag a zo dispar, n'oc'h kutulian ran d'an ol pel gargan. Me ma c'hoari do ar PS3, n'oc'h meus kedem. Gant Neil a zo penonstri c'hoari gant Nathan Drake oc'h meus ket bet c'hoariet, me pel gargen meus bozom, pugur vel bliji a war c'hoari o Tomb Raider dam jonge un tamm ma meus doare. Uncharted aze? Ya. Ah, ok. Ah bah ya, marteze. Mais pas ket du nan var PS3 pe Xbox pen ravesse. Ma teuze. Bah, valse var PSP var Ya, forcément setu. ya. Ya. Bah ya, pli jadur po gant ze dem sonj. Ya, 107, setu. N'oc'h ne ket fall. Ha kinnig fe an du... Pije kinnig et Ya. c'hoari o digoust vese. Bah, Ah, trawal, Yo, bah, Ya. nous on ket gant peser 3 Rio et abusi de Hamzer, marrement. Bah, gant ur bern, me meus kroget ur bern c'hoario neve. Aprene de loden pa bur bewa distoliou un tamm var Steam ie. Nous on ket bac'halan komz eus moac'han da gomz raisol du verben Lara Croft and the Temple of Osiris. Oa digoust nebeut si une vechouzo. Ya. Neus kemeret gant mignonnet pe ur c'hoari ave c'hoari da Vevraini. Ben a fin ur spin-off eus Tomb Raider, met de en Eileo, pe zo bet dija Lara Croft and the Guardian of Light et da Vildek. Ben a fin un doare spin-off, mais lié c'hoarier. Un tamm ar memes doare gameplay, mais goulet de Zaus, isométrek vel ma velaret. Hag un doare enorme mestra, enfin, muur ne liad a liveu. Alors, nistor ne ket ken dioroet, ne ket dedenustre meus kavet. A knigra ar meskach l'usia delou em gant saven, enfin, vel un Tomb Raider normal, quoi, mais beror e ar c'hoari hag setu eonor e an trao dre ma vegolet nemet de Zaus. Mais kavet meus fantustre mestra
coop, neuze, enfin, et lié squarier assemblés. Pegur enfin, m'avait croiriet gant tut à Bligium Proarigante et Fentus Award, resto le chaler lacat minenou var à l'heure à la conduite de Nigel Pepler, neuze, et chaler emmerdi et vignolet ganze, enfin, bezorben trao. Fentus d'Ober, ne kere lusiet, tatus o classe disculma lusia de lou assemblés. Neuze ne herbet fenket, prisulun, pegur mestra, ne ket de croari gwella arbed. Mais mazon distolal, pe meo digustendro, a gopus tribignon vitroari gante, et chalik kemer. Damzon, je crois que le croari de internet, à Damzon, j'y vais vers Earthcram, gant bep à Dornel. Matre C'est-tu Lara Croft The Temple of Osiris. Modal nous emus crogative en tous les trois riou, bezo dennebeta Kingdom Come, meus prenet, mais komzarin, meus abouan kroget a supérieur à Huari, nous komzin endro barzer petra Huari gant al. Mard. Bannerlord a zo de demez, nous Mountain Blade Dao, a oam c'hortos a bawe deglad en nebeta. Huari neve Mountain Blade. Ma faldar gwelet et streamant avechou var Twitch, a Huari. Meus begret dije arvech. Diwesh. Mais Du vech arvech kenta oa ne ket matre en drop, mais ar fin ar Huari zo early access. Meus e c'hoaz sur Burn Begou a tout, sais-tu, ne ket disper. Vraiment echa mioc'h en dro. Nous e streamant ze avechou. Tro mo da gomz en dro, damzon, je peux durer ar Huari hirtre ive. Près de moi doum ive, un distol, meus ket de churroas, mais bon, plus juste vite un temps, vite distandad, quoi, vite la ratrao, et peu son jalré. Un doum neve a zo bet. Un doum neve a zo bet, mais me spray dans Nikos, enfin, Nikos d'Avil Huezek. Ah, ne ket an unikos tre, ok. Enfin, c'est une eket dans Doom cause, mais neve so bet Doom Eternal, zo de demez. Mais si tu parais que ma chronober en ini Kenta, ze reboot a rock kregi golandail. Aïe. Modal gant mignonnet meus c'hoariet da Vermintide Down neuze a zo plus un doare Left 4 Dead mais gant ebe Warhammer Aïe. a zo Fentus Tre et gant mignonnet hag Dying Light oa distol var nan ive a zo c'hoari zombiet un doare meskache parcours a zombiet neuze Mirror's Edge gant zombiet d'un temps ne kefal plus juste très cop en histoire zo nul spontus enfin cliché de peine d'abed en tu de nous à toutes mais bon un gameplay zo plus juste c'est tu crée de deux sendra benag spécial et vite pasque la de deux zombiet lapine ou arrête la vite code vie enfin tu sois c'est tu avec modal me serait de y gant tic tac a tile for two gant geek on se streamer vers Twitch. Marcezo casquette froma la case vers YouTube dans Marais Benac meus me drolet fall ar zon. Ja, ben quoi ça la kin juste mazu mais c'est ouais Huari lusia de lud et da zao Huarier ya comme de nos de dire benze parce closet Ja. Hag a boe on eus kroget da Huari da we were here too. Ja var Twitch ive noze. Ja. Mais non kelet gwal bel c'hoaz. Non ben non diez avoir. Ja. Mais ken da c'hell refon. Ja. Gant tu dis gant petra Huari ser marement. Et bah, classe caron échui né à Huari Star Wars, c'est Jedi Fallen Order. Mais qu'avant que calzanzer ben afin evit Huari vidéo plus de fin kaout mieux à anzer figurase oh matizé me Huari da nerveux à boan un zun dremenet c'est tu non ne que calz non et receive on azé baquet de nade nous de ce mignon net azé à gauze a gazo krog da Huari adare gant Age of Empires 2 c'est tu a Huarize a Huariem pelzo ba pemzek blaso assemblés déjà mais don doare ne wake var internet mais lan c'est tu pepini a zigase nurchater pune haze et ti opinion da klaskem Huari assemblés c'est tu a gazé on doit on at staga ganze mais lo da zo at kroget neve da Huari gant Age of Empires dao c'est tu gant une nive neve as definitive edition ya c'est tu ya Ja, mais il veut zo croquette ganze savoir que quand ken certet ne l'arrête pas que rien niveau d'azé pas one beyond nous lancé t'as tout à gouspeneuse orbentra ou vraiment plus ça croit ça de croire. C'est tu bah azé mo une vez vacances ou ad bah varquoise d'annonce c'est tu mi chance moi neveu d'amzer moi sera vite profiter en temps mec.
setu hag o sellet just ya rol a c'hoarioù vidéo Star Wars e velen me meus c'hoariet d'un touladik ouzhpenn Fallen Order ze bet dije ur bern me gwire hag damzonj a c'hoari vidéo kenta meus c'hoariet gantan e oa unan Star Wars hag a zo koz noi oa dan neue Windows pemzek a bevarugen ze oa Rebel Assault hag damzonj ma c'hoariet ya blavechou c'hwezek a pevarugen an dra seurt-se va ur chaterez Micherel meuzad hag a zo pod an ur chaterezhou setu hag ar c'hoarize ya ouzhpenn oa un doare demo setu on oa irelem just ober un aventure ya ul live setu tout mais on eus gret mais ouez an ket pet kwech hag e oa diestre pegur an nul hag bihan tout mais Pesor doare c'hoari oa Rebel Assault aze oas o sturia un X-Wing hag e o red mont mateze ya daou live mateze on oa setu tout hag a live kenta evit gouzout penons sturia un X-Wing e maout e bers tranienou hag greiz tout e henem gav TIE Fighters hag eo diez non pas bea distrujet ganto hag goudeze e zeus liveal ya e oas e kreiz peulvanou drôle hag a ze oa diez pegar peulvanou a gleiz hag a zio setu hag on oa joystick bihan mod koz fin unan koz e oa mais setu bon fentus e oa ad sellet hag ad velet ar c'hoarize a ze keniget var renapl. Ya, me moa bet c'hoariet gant Star Wars Racer a oa c'hoari pod war Tatooine a ze. Ya. Ah bah c'est même ce mois mais moi stum démo si tu me moi juste en inigenta arreda genta mais vraiment fin tu sois que penaos moi il Star Wars Starfighter a oa c'hoari a ze adremene pas de la menace fantôme d'amzonj hag oa c'hoari memestra gant l'estregor ok fab. Ya. Royet peus gant c'hoari Star Wars te pikezik Lego Star Wars, ya. Ne ket fab Lego Star Wars. Ya fentize. Mais modal meus ket bet c'hoariet gafti gant c'hoari Star Wars, mais zalet meus bet ma breur o c'hoari de Jedi Knight. Jedi Knight, ok fab Jedi Academy. Ya. A c'hoariet moi il gant un tamm gant penaos an vet Force Unleashed. On aurait beat'em all ze gant Padawan Dark Vador hag unan all a oa ya Kotor ive ma soar un tamm gant Nail. Knights of the Old Republic. C'est ok fam. Ya. Penaos kavez Fallen Order naze je soir aze kaven zonjen din eve fe kenter var stum The Force Unleashed hag ben afin on besouezet e oa kenter var stum Tomb Raider setu nesket bernem ganou hag o kenter mont da bourmen un tamm fin da bourmen aventurio a tout em ganou a zo me meustra mais damzonj o toaster de ce stum Tomb Raider. Hag ouzhpenn an istor a zo pli just setu hag a zeo tremen an traoù goude e goude fin ya just goude an urs c'hwer a trihugen setu an ol Jedi a zo bet lazet hag a ze out krogez out preg gant ur Padawan hag a zo kuzad war ur blaneden hag evel just evo diskuliet e idantelez gwir setu evo red dean at staga gant an ners gant tomik e ent a klask savetei evel just tout ar Jedi quoi setu hag ne ket fall an istor a zo pli just hag neus souezet un tomik a hanon setu non ne ket fall Ya, rei restaurant se. Ya, dinive. Ne ket reziez pe dur a vechouet bellaret ou un tamm mod Dark Souls an em gant new a tout.
Bah, il y a évidemment gagné, mais peta live normal, c'est tu dormais des bédines Ja. là kad live dies ou onjal et même meso même stra craint azé va arriver à récemment non chemin vers un stum normal pegar et varvan alliés savoir Ja. mais neke recasaus mervel c'est tu bon Ok. kendere la rand mossé quoi bah dreistol a pez chalaronon meusket logo den ispecial evit c'hoari da c'hoarioù vidéo hag ez evit implij tout an peta an erzioù distinvel neus et un tamik kasaus se tu avais chaud un tapet de berre blam d'aze se tu es jomant stag an nebeut taulio e relan rei a gover a rand ganze mais pli je sais ya on aime gagnou n'inke re zies hag orvech ma peus nersiou un tamm spécial et au pli juste arrivé à Dijoloy a rest nersiou a aid en aventure arrivé. Ok, fall. Dedenus. Ja. Ja, martezet pa moechu toute ma c'hoarioù aze e valiga booster Fallen Order. Bah, gre ou braspan pedat neus ket bet ar c'hoarioù Star Wars neve. Nes reget Battlefront, Ya, Battlefront setu, zo liez c'hoarier a tout. Ya, Force Unleashed no a plige din kalz a... Ya. Ya, plijet e oan a zeg kaout nersio krimp e ger gant c'hoarioù al, bon, e peus an ners, mais bon, o evit ober lam ou uel pe nebeut trao a zed avad out just ur pot hag glask laza an ol, setu. Oa, plijet e oa. Evit distresi un tamm deus ar vue, peum deche kaze. Ya. Gikezik te zo un petra c'hoariez C'hoari da Animal Crossing New Horizon, ne vo ket kalz tutsuezet ganze. Setu, mais kemer ma amzer, c'hoari an ket kal, setu vit poen meus ket an ti brastre na netra, kalz dle meus roaz. Après, ober an treo tranquillik. Mais déjà, meus un tout la treo ar ma enezet, on la wen. Setu, ze petra c'hoaz Stardew Valley un tamm, fin me ad kroget da c'hoari a rog an dispel a tout, mais un peu non s'croa ken da c'hellran da c'hoai. Tu tampedam, mais c'hoariet meus ie da The Walking Dead ad krogedon fin ad krogedon gant The Walking Dead ini Telltale. Setu c'hoariet meus da A New Frontier a zo tre deblaouez a c'hoari. Vel boaz e zeus pemran d'ar blaouez hag me meus c'hoariet war PSP war hag jons meus bet ne oan ket ken dalc'het da c'hoari pugur e ma c'hoariet gwejal war PS3 setu oan ket bet gwez da droskas titourou a ma c'hoariet deno PS3 war ar PSP war. Ma ne va ket roet zedni c'hoant ken derc'hel ben a fin. Setu. Mais ken derc'hel meus bezo un doare ben a fin vit lakad bihan a bihan an dibabo a begwet barz ar c'hoarioù al. Ma ket jons resis pugur ouspenn manket ar c'hoari gant e chomedet imazut a c'hoari PS3. Oant ket gwez da zelet par a oa resis an dibabo ma gwet, me bon. Ne ket grevus, jons ma drevaz. Ben a fin en tre deblaouez e vo c'hoariet pers c'havi, a zo ur gwaz hag a oa bet c'hoarier baseball a rok. A rok kat kudeno a bep seurt hag ben a fin dont da vean den un tamm kolet dister setu e familh zo un tamm neus un tamm ez diantan. Dar emprejo skouem neus un tamm gant evreur dreistol hag gant e dut. Hag kregira ben a fin ar blaouez gant bed a-rok, fin pengentan tout quoi a-rok na grok fendu da vean son billet gant e dod a zo en ur stodreuzeudi quoi gant ur c'hinbe oa tout. Kregira d'ar marese ar c'hoari hag fin mondra en dro vel boaz quoi gant QTE prantojo doare point and click un tamm hag kalz dibabo d'ober. C'est une netra spéciale, mais kavet meus oa ber tre a ranno dam jonj in beror fin oa rewal.
hag ar vechman, ar pouez a zo kalzo ar an darem prejo famil, quoi. Puis ben a fin ravi ar an kober war dro e les roar, e nizez hag e niz, quoi. Ben a fin in pewar assemblez. Noch daoustagin, ben a fin de preder ar blaouese a zo daoustagin zo c'hoaz un dalvoudegez gant a liammo goad, quoi, ber ur bet vel lini The Walking Dead. Daoustagin e ket liammo al a zo fouezusoc'h tout. Noch meus kovet oa detenus, hag gwir envel lor ben a fin ar pers den bras. Une an deus abego, une an deus te chofal an neil blaouez a oa rei cargo da Clementine a oa a zeblante start vider bugel, quoi. Alies uje laket e kark de streu hag jonjez bar ar strolat tut kalskosoc'h a c'halfe ober wardro perag el oskon ur bugel d'ober hag just pugure te a c'hoarier a c'hoari pers Clementine. Noch oa gwir envelor vich un den bras, quoi, niche an diba bose d'ober. Meur a wech meus kovet oa dedenus an eskemo dreistel gant niz ravi a l'ardean meur a wech, nout ket mazad perag e kemerez plas mazad galagal. Setu, noch a gwire perag e rankfe ravi kemer rol un tad padal neus bugel ebet barz ar strolat. Setu prant a jo fromus a zo valboaz, hag pez a zo kalskudeno troidigez zo war PSP war, me ben a fin e lakan a an istitlo e galek vid diba bionor, me meur a wech meus ranket trei e zosnek vid kompren petra oa androidigez. Noch vore din lakad e zosnek peptra, pugur oa impossible kompren e galek pe noch an ur c'hoarzin, quoi. Me hag ur vech pe ziou meus faziet diba, pugur ma ke komprenet an gwir talvoudegez a androidigez, quoi. Noch se evit prant vurzammen oa ket a prantajo poezusan ar c'hoari, me mostra evit darem prejozo gant tu den zo meus krouet kudeno pa longe kedi ober, quoi. Setu. Noch meus kovet oa plijus bepret a gast meus c'hoari gant ar peware blaouez bremañ. Setu. Wow. Ket dve gant Clémentine a tout en dro, pe? Ya. C'hoariet peus bet te gant c'hoarioù Telltale, tu dis? Non, meus ket gret fin diskouezet oa bedin c'hoari kenta deus The Walking Dead gant me breur bihan hag emañ c'hoariet nebedik tre gantan pa oa deut meiz, quoi. Setu hag e oan bet souezet war stum pe a vech kenta oa din gwelet c'hoari a seurt-se. Setu me oan kebet pelec'h ganti. Ok. Gwire e ispicial un tamm vel doare c'hoari, ya. Ez bremañ e chom dit an hini a zo bet dam dioroet men e ket bet e chuetroaz, ni? Sanset e a chu. Sanset e a chu, bremañ? Ya, sanset ur c'hlozordur. Mais penons ar c'hoari PSP war zan vet l'ultime saison. Après. Noch fin mem de war Tumblr a tout meus bet gwelet tut o larat ur c'hlozordur e gwirionne, noch meus ket jons mat penons oa c'hoar vet an treo vid a chui ar c'hoari dija zo damjou je emet peder ran e bars ne kepem. Hag setu. Mais bon, sanset fin an dut a zeblante larat oa de read ar c'hlozordur, noch meus hast a war gouzout penons e hachio an treo. Ya. N'eus ket a l'air ket prenaken force penaos a ze fer blavez tri per blavez pevar. Estreget e stum bouest vel zo ganni gafkedi, ya. Ya spimeus marteze vo ad laket e gwerzh. Ya spimeus, pugur ze blant tout dreiskis an pich an dut da c'hoai, quoi. Ya. Setu tout neuze war ur c'hoarioù. Ya, e pengeta ze deus lavarender e c'hoarien pel zo neuet da ideo hag e mando paouez furchal ze oan kevet da glesk tambevet hag eo ideo tiret lejeu.com ideo les domaines oubliés. Gzezo, ya, c'hoari
Meus kezonj tre penons e tro ar jeu, me war a zeblant a eus ur mesaj a zo beskrivet e paket a zun gant un an benag en band ez eus c'hoaz stud o c'hoari, setu treier ar c'hoaz a c'hoarize, setu hag waret dibap ur spesat pe un orc pe un elf pe un den a goudeze bem des ben a fin e poa droad d'ober ouez an kemu pe da me bale ma oas un elf e oa moyen dit bale pem bazen hag ma oas un orc e oa tri a goudeze mosse e oa moyen dit fival var ar garten hag klask en em gana gant tudal a gounit an traoù me gwelet a veze ar garten a us tout giz ur blaneden ben a fin hag e veze fivet a ze an duden pazen a pazen setu perag e oa plejus gant ar modem peg ur oa ket da c'hoari kalz din dan ur harder e oa moyen implech tout ar pez oa moyen ober bem des. Ja, pe d'ar maraze oa rabat d'an dudal palgomz petra mosse ne se war en fond buan. Ba ia, setu. Hag e kouste ker, setu. Fentuze pur ben a fin e lag da jonjal e doare ar free-to-play bremañ. Padal arok oa evit klotan gant an implich an dut. Hag a ranke c'hoari e pad ur prantat ber. Hag bremañ evit ma pefe an dut vit gallout c'hoari mior. Ya, gure. Hag a c'hoarize c'hoariem a strol gant mignonnet eskolach a ze oa plejus peg e c'hellem gwelet tud en arial hag pazaim da vakansi e oa moyen goulenn d'ur mignon c'hoari veton pa tout setu fentus oa evit non pas kol ar pez oa ur gwirioù da vival pe da em gana pe da zastum traoù hag a plejus e oa ur forum a oa ive me meus kezonj tre de petra oa ar pal ma oa ur pal benag me morvad oa dont da vezañ an enik rinfa setu tout me plejus tre a gure oa e oa ber un tammig war ar modem hag a vechou oa cheu bar ger gant meuzad peg e jo mem rebel a ze gant ar modem evit klas fival hag ne tro ket mad hag e oa ret ad lansa an traoù ar modem hag o dize oa me breur braz 800 a vunte a ze evit lakaat da fival ive e duden setu e a ur bedal un tamm quoi. E vo reno. Ya. De staga on peut se rendre compte d'un temps d'ir ben trawal a rit pa ne c'hoarit ket filmou pe le ur you pe stir a jouskin nouvel pe. Ba der emeus ad sellet diouz Snatch ar film hag bon plijus eo atav quoi daouz din an a vezo da fin a diskoul an traoù oa plijus tre on e sellet a semblez a ze pas an ol e c'hollok me kaji an ol hag leun o da ki gwelet setu hag a vechman me sellet diouz a film ze e saouznek boaz e moa sellet diouti a ze e galek hag e kaven brav penaos eo an moechet me e saouznek eo ken plijus an eke reziez var boan pa gomz Brad Pitt a ze o red kaout an istit plouf e gant modal n'eke possible. Ze oa brav barz an advouech a galek oen a fin pe deus vant da ben da lakaat Brad Pitt da vezat digont prenus ive e galek. Ya. Non, kezik ne peus... penons a chuet me daoustagin oa rok meus kejons bremañ koledmik deus petra ar zalen a rok an dispel a tout a chuet donc an BoJack Horseman men a fin noc'h e c'halian d'an ol zellet deus BoJack Horseman zo gwellañ stirat ar blaouez jodi oan viton me. E diguden spimeus vo Blu-ray un debenag pugur meus ran kad ar stiratse viton da viken. Modal meus jonget me pe seurt finan a gwellañ digwe e vit zellet en dro deus terasa ça zo ma abaden télé penons vichet la télé gwirvout karetan. Peta eo?
Digare Terrace House. Ok. Non veo. Also naboden japonat. Also war Netflix. Ya, ben a fin, pa oan bet e bro Japan e daouvil trizek ma gwelet an abaden skinwell, quoi, pa oan en ostaleri. Hag korven filmet brao a tout, ma berc'hoant zalet gozot hiror. Hag ben a fin, e bet ad lancet an abaden gant Netflix a Fuji TV e bro Japan. Nor heve skignet en un doare tre vradel a boue, quoi. Sais-tu, n'aurait meus alet c'hwer ran a tregon bihan a war. Ar vechman e tremen ben a fin e oa filmet e a boe daouvil nantek hag oc'he a ran ziwan a zo da gorvoud war Netflix e France a zo bet filmet eus un oas kentan daouvil Ugen. Hag a boue e bet diskleriet gant skipal an abaden e oan chomet a za, quoi. Ben a fin o deus filmet ar zun tremen hag setu tout. Nor e duroar e et kuit an dud eus an ti a boue. Vite distrai zont ket peler. Bouillant ket piou zo en ti d'ar mare pugur an dud a rakuit tamm. Ben a fin e plijus a war pugur e an dud a gendar da labourat, quoi, n'in ket borchet bar zon ti tamm ebet. Ben a fin pepini zo diop da vont da distrai da welet e familh, da vont da labourat l'erman l'air, tout ben ar prantajo poezuson a zo koan la kom pa mantoù an dud ar rep e prantajo l'erma ha daou ezel deus an ti da bourmen pe d'ar preti assemblez zioul a war e an tre o drevoraz. Me bon a wechou ve en tamm drama e etre an dud. Sais-tu? Ba me zo c'hoaz pa o distrai da Star Wars, me zo selet ouz ar stirat Star Wars The Clone Wars. A oa zo ar stirat e 3D a oa bet bornet neuze be oa bet unan kenta a oa Star Wars Clone Wars amzonj a oa gant ur bevat de re Samurai Jack e daoude. Goude zo be Star Wars Clone Wars a ze e 3D a zo un tamm vil me gav, mais bon boazia a reer d'ar stil. Hag e chouet meus ar blavez kenta kroget gant Neil Bravez hag ar blavez kenta oa un tamm bore muioc'h tresadennoù da zelet vid ar vugale d'ar vintin gant ar banne chocolat tom, met da ze an Neil Blavez e krog da veza gwellor, quoi, santet vez o muioc'h nistor brasseur, quoi, gant sujet doux un tamm don nor, krog da veza kalz gwellor a fet kalite. Setu neuze ali a ran dare a felde c'hoaz kaout trao Star Wars da zelet. A dreistol zo be bornet neuze pe ne ket c'hoaz, nou ket ma ne ket c'hoaz, pe zo be bornet dija var Disney ar blavez diveza neuze. Disney Mui? E var Disney Mui d'amzonj e ben bornet. Le geek vefe, quoi. Hag bezo an duden poezus e bar sa zon vet Ahsoka. A zo padawan Anakin Skywalker neuze, hag a vogolet e barz The Mandalorian. Hag a zo stirat neve ive gant var Disney Plus gant ar Mandalorian. Setu neuze bezon doare a Baby Yoda. A Baby Yoda, ya setu. A ya plije de oan bet gant Clone Wars. De fentuze golet vefe velse ken fefe tudennoù o ton endro. Setu. Ya selet e moa deus Clone Wars ive hag e oan bet plijet kaven e klodemad an trao e veze ben a fin e veze gwelet muioc'h a ze tamm a tamm Anakin o vont davet an tu peta Teñval, ya. E oa mat evit klokad a filmou peger ran tri modal buan ganti me mostra hag a daoul truc tout ave a droug Anakin hag o lacha tout an dud, setu gant an nuliad se a ze a stirat ze e kaven e oa ket fall a ze o velet aneon o klask difentud ouz a ket var blanet den emañ d'ur poent bennak a ze hag e ve lachet tout an dud ve an losket gant a Republik da vervel peger ben a fin ne ket talvoudus a war pe reziez da zifen aneo setu o gwellor mont kuit hag o euget setu a ze ve gwelet e an tomik donor gant
gant e bersonele ça tout setu. Mais moi qu'avet ya, puis juste a gasoka avo gwele ne bar ze Mandalorian. Et bah, ze bravo. Ya, sanset ebe diskleet zo ken piou avo c'hoarinei, meus ket sonj an aktourez, mais... Même besoin, je veux fan. Aze vo unan den deud pe kosor pe c'hoaz. Ya pegur The Mandalorian tremen goude a ran c'hwer. Ah, Meus aze vo an den deut. Eh ben, matre. Ba ya. A peu retoyomez neue a stir an nevet ze Mandalorian. E ba, nous on ket, tamm ebet. Nous on ket be filmet dija, peget. Golet vo. Ya. Ma, nous e ba sur trigardeur Ya. dija, nous e... Tu zo kloza var ar gerioù furman. Ya, na baden Star Wars dedans, Benafin. Ya. Il y a résite, hein, mais... Alors, et puis je disais, une peine. Ya. Ba, trugare vraz tu dis da Ya, vez abet trugare, gandiom da konsoario vidéo, plus je disais, Bah, ya, une heure vech ta vez atri et place dao. ya, plus j'ai de dinivé. Ah bah, ma c'hoariez de c'hoaria, la peut se rendre komz divar eben, et c'halek don en drog an plus dur. Ma faute d'ailleurs, kogeal gant me breur bihan hag a zo c'hoaz plijet braz gant ar c'hoari vidéo e fait laouen e ive d'am zonj. Ah, ma tre. Ah bah, ma tre, Ya. ya. Red vo ditrai et Ez ave eno, ya. chamler Ya. postel pen ar veset diom, et au pelenian. Ma tre. Trugare. Bah, ouzpen digantan e lairan ar c'hoari vidéo e setu... Ya. Un zo ar belikor eviton. Ok. Bon, bah, ken a vodar. Bah, Ya, kenavo? Ya. ya, ken a c'henta.